Rionana harumwa e biro inu, ha utwalia e masuala mbali na mbali ya fungatsana nele suala lahe Covid-19. Mwe mionano yahatru hama nde nahamba si utwalia masuala mbali na mbali, eshilio, eshitsiyo, enamna lazimu wandru washitsahe, na udunga izo ikao e comité, e sous-comité scientifique, ne sous-comité ya prise en charge, warambiao uhusu owade uwo, eka ndizo sa uvenuha kirasmi hamwe ntsi yahatru, eka kaudja venuha, ezilio hindrini, ha utunda ridjuwe harumwa ze lapitali nkuu, eka ngapvo ndrongoo makhsusu zadjiri, ha ukaya ngadjuwa ndrongoo uka unu uwade ulona ndravu zindji, hau uzalihanao ha ndravu zindji, hau usaidiwao ha ndravu zindji, yapvo lazima, haina tasi rionanao, ridjiuzise, harumwa ze urgence wadjiri ndrongoo hindrini, ili rishinde rielewe enamna unono ulo harumwa yentsi hau ze taabu zazalihaniha holiho lazima ukaya pvanu ngadjuwa uka uwade, iyo ndrongoo physique, ani iyo ndrongoo mndru akomeao, wengena la fièvre, wengena kaya, wengena ndrongoo zindji sa zinu physique, wandru wazikomeao, wadjuwao, docteur yambao, sha wadjau uwade wo udjo uzalihaniha psychologique, ani wo utsodja ho itswani hena na hawa pia wandru wa nshoni yo. Donc, lazima haina suku riviriye miva yoyontsi pia, ridjuwe zadjiri harumwa yentsi, rizianalyse, riishiliane, halafu rinentsi ze haina mndru ze dhwamana zahahe. Na hama ndeheli ridjuwao, ya ukaya wakati owade unu watsambaya harumwa yentsi ya Chine, ye raisi wahe daula harenge hatua ya ukaya wana hatru no wananyasi walio Chine na wabaki ho rangu watsidje. Na mwono uka ntsi zindji za kiulaya kinyume na izo, wakati wo wafanya haraka, wende warenge wandru wahao, waka waredjeza harumwa yentsi. Mziono, mzienshi. Sisi ramba nabaki, apvo kapvo hadja wane, watsana, waresheleao. Sha ramba nambaki ho. Non seulement wabaki ho kapvatsi za wahuna, alhamdulillah, nashukuriya. Sha wadjau karidjadjuwa ralaumu mdzima, hau waili, hau wararu, ukaya wabaliyao wade uwo, warereya. Yo nde hatua ya handani ye sirikali warenga, ndo ukaya rangaliye harumwa upande wahe ye mipaka yahatru, rifanye hena za ufanya, hoka ngadjuwa uka unu uwade utembeyao, unu uwade, labda ngopashao avion, labda ngopashao meli, labda nde hawa bahi, sha uliho ngopashao avion, ngopashao meli. Lazima rifanye hena za ufanya, upande uwo ritamalaki ha namna ikao utsindjiye harumwa yentsi yahatru. Donc, harumwa ze mesures zarengwa pia, alhamdulillah, zirisaidia haku haku harumwa yentsi yahatru. Ze mesures zarengwa, zahusu upande wahe mipaka, zahusu upande wahe djumwa ne ze swala za djamaa, ngaronao ukaya zirisaidia. Na apvo, ngalazimu rikubaliane uka iho ndo mahala lazimu tsena rudi rijadidi. Rikubaliane, rike hama ndeheli rakantsi pvanu, harumwa ezindo mbali na mbali, ya ukaya haina mndru harenge ha ushashi metera ndzima, nde namna iyo au? Naam. Baliwa. Baliwa. Harenge metera ndzima nge hule na mwananya, yo ngizo muhimu. Rikubaliane ukaya ngizo muhimu, ngizo muhimu hakika, zido tsanganyiha. Zido tsanganyiha rare djadjuwa ukaya pvamwedja ha shawiri, harumwa wade unu na ngamdjuwao ukaya wakati wandru watso tsanganyiha. Wandru ikao rizweya sisi hususwa, harumwa ze ntsi za Afrika na ntsi hama nde hatru ukaya, he dini, he utamaduni, ze ndrongoo zindji za hatru lazima ritsanganyihe, izo ngizo na conséquences kapvatsi no wala ile. Sha ze mesures zinu wazungu wambao mesures barrières, ze mesures za udjihifadhwi, sontsi pia za udjihifadhwi binafsi, ili ruhusu ridjihifadhwi sontsi pia. Ndo mshindzi linde la dalao kuu, rilo nilo linde le dalao kuu la rihifadhwi hata ridje rihundre pvanu. Sha iyo, bien sûr, kapvatsi mna laibu ya ukaya iyo ngedjo tosha. Lazima rindjiye ritsatsaue harumwa ye ziungo zahatru djeheli rambiwa ne sous-comité scientifique, ne sous-comité ya prise en charge, haina mbwade hoka pvanu ye Organisation Mondiale de la Santé, OMS, wafanya protocole. Wamba ukaya ndrongoo fulani na ndrongoo fulani na ndrongoo fulani, eka zidjiri harumwa ye ziungo za mwanadamu, yo protocole yahe Organisation Mondiale de la Santé, zende zitundwa ki unono, zitundwa ki science, zihakikisha uka ze ndrongoo zila, aweko ye COVID-19, mndru ngeniyo. Ye protocole iyo nde yahantsi ye namna ze ndrongoo za lazimu zangaliwa. Yapvo, bila shaka ngapvo wadjibu ya ukaya ye sirikali wakane ze zana mbali na mbali za uruhusu wandru wadjuwe wadopvimana, eka mndru ngena baadhwi za heze alama zatolwa ne protocole ya OMS, hau beshwa kakatsi nizo sha ngapvo tuhuma ya ukaya idjo mkinishiha uka ze ndrongoo zinu ngizo. Idjo kizi, iyo tuhuma. Apvo nge, wakati ze ndrongoo zinu zaniso tsambaliya harumwa ulimwengu, ritsaha wandru warisaidiyao, warisaidiye. Izo ezifaa izo, zela mashini izo, hama zinu zambwao PCR, test rapide, na izo. Sha ngamdjuwao ukaya harumwa ulimwengu kamili, ze ndrongoo zaka zandjiya harumwa ezitswa zahe ze daula, ne mikontsi ya kiulimwengu, ndo mahala wale waka watsambaliya, utsangayao, iho ndiho ikao ze organismes za santé pia, ze efforts pia zidjidirije. Sha ritsaha ukaya risaidiwa, uka rikawona uka katsina ze ndzia za ushinda rihundre ze ndrongoo izo. Bon, ngapvo mndru nde Jack Ma wa Shini, wo hadjitolea kwa msaidiya Afrika, yo katsaha ndrongoo, sha kotsaha wawekao si ufanya hazi ndasi nao, nde ze ntsi ritsaha, ne ze organismes zafungasana pia ne ze Nations Unies. Bon, wakati uwo, ye OMS warambiya ukaya wadjo ritsashiya PCR, ikao yo mdzima miongoni mwa zila mashini zipvimao wade unu, uye Commission de l'Océan Indien, yatrendelwa ne mwananyasi Ahmada Mmadi Bolero, wadjao waritangaziza fungu la mali litso shafi, na ukaya ngwadjo risaidiya, warihuliye wadjao, ye Fonds Mondial wadjao, wamba wadjo urisaidiya upande uwo, wandzani watru wa Farantsa warinongonea, ukaya ngwadjo urisaidiya tsena mpango uwo, almuradi. Kazidjadja wakati ikao Wakomori wontsi pia na hususwani ndo pvanu, epvanu, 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 epvanu. E raisi wahe daula haamrisha e sirikali yahahe, wabulwa konti ya sirikali, watrilwa 1 milliard 500 millions harumwa e konti iyo, ili sisi wasi randise utsaha izo zarilazimu, ha ukaya karina udjuwa rilinde. Na miseri kana haki, wafanya he namna iyo, mana iyo nde yaruhusu ye PCR yariwaswili, juzi mfumtsanu, nafikiri bese saa 12 na dakika 15, ilo hunu, ilo na wataalamu wa Komori, nyi ma journalistes za uswe PCR, mtsinuzise, ngwapvo, ngamdjono mahala iliyo, ha? Ngamdjo mwende muhadisi ndanyi nao, kapvatsi taabu, romba Mungu indje ndziani. Sha, hadari mwambiani, ukaya rika ritsaha risaidiwa, na mtsidjo shangaya, eka le 29 avril, mwisha wadja mbili, ndraru, eka mwishiya le 1er mai, wadja yasaya, nane katsena, wadja zinu zambwao GeneXpert, ha? Mtsishangaye, bari karitsaha. Sha, Komori, na iyo wakati mwindji, sisi karielewa izo. Kedjaka nde priorité ya ulimengu wa unono, wakati uwo, ukaitsi. Wangaliye iyo, Ya lazimu pvwake priorité pvwa wandru wendji. Wandru kaitsi. Ewe kazidja, mtsishanga. Ba kazidja. Na apvo, ngapvo sawa. Wakati si Wakomori si hamba, shindji tsishono. Lele limo hamba. Sha wakati shodjuwa ukashona uka. Kazidja, kana djuwa ziziye, wandru wakubali uka dja. Wanu, pesa, riyo, ngandzao, laboratoire makhsus. Mana iyo laboratoire ya utwaliya ndrongoo za virus. Na virus iyo ndrongoo ndziro kabisa. Ngamwonao ye débat piya iliyo, ya ukaya pvala Wuhan, ha, unafikiri pvala shinu, yaka ya wende ndrongoo zinu zandisa pvala Wuhan, pvala waka utsaha ndrongoo zindrwadji, washindiha, izaya inu, idja itsambali. Iyo débat iliyo, no ulimwengu, kapvatsi mndru djuka kuihana. Donc, kapvatsi ndrongoo ndziro, ha, ya utwaliya, ha handza wandru watamalaki, hama ndrongoo za virus. Donc, apvo iyo tsi nde hena laboratoire, tsi nde ilo lapitali El Maarouf, tsi nde ilo ha Docteur Swamihi, et cetera, et cetera. Sha ngapvo laboratoire. Halafu pvwa hundri hauka, ngapvo ndzima labda ilo karibu. Nize laboratoire lazimu zaka. Wapva, mengoni mwe, hauka harumwa hena ndrongoo ngapvo ezifa iyo na esofa iyo, wade unu udja, nge lazimu rikene pesa rizo, sizo ngazidjao ngazo kwa kazindji, yapvo lazima bese pvatru, wana hatru, no mabani hatru, no wanashe watru, wasoma ze hazi zinu, za virus zinu, ze hazi za bwade hamada zinu, bese wapvaha, kamwe wapvendze, heya izo, hapvo ikao rihundru za uri ruhusu ridjuwe rifanye étude approfondie harumwa masuala, apvo ngasina izo, bese laboratoire ngedjo pvahania. Sha, mnatsi djo fikiri uka, apvo pvo za hadja, ika iwe hwa Mwali, yapvo mtsi djo hundra namna irumishihe leo, irabu. Shele, kazi lezo suli banuti. Labda, hunu ngedjo rumishiha, wesa pvahanu ndi hawa mshindzo, kaedjwe irumishihe, maudu. Eka idja lapitali ya Bambao la Mtsanga, ngedjo rumishihe, sha raha Mwali, kapvatsi ula mpango wadjoka ifanyishihe. Apvo, wadjuwa tsena ukaya, esho kasi si hunu sio makhsus, ya ukaya pvanu laboratoire hamada izo tsi mpaka tsotsa maziwa hena mahali. Hama lapitali, sha iyo udjo uconcentré, wali udjo tsanganya pvahanu pvadzima, ha, ili wandru wadjo rumia, hezi faida za wandru wontsi pia. Yapvo nge, apvaha, ngadjo subuti rambe ukaya, ngasina namna, na pvanu, no mwiso wa mwezi unu ngadjoka ha ukamilifu, ye namna ya udjuwa rambe uka uwade unu nisiha, kaudja nisiha. Apvaha izo sa zikantsi. Ngapvo raha zatsu kantsi. Ngapvo raha zatsu kantsi. Ngameza kweli ridjuwe, hauka nyinyi, tsena, nyinyi force ya pression, mfungwa serikali, ngapvo raha zatsu kantsi. Raha katsina wa malala ya utosha. Ikao wade nandza uridubie na mna dubiao, mahala humba. Sha nga recommandé. Ngapvo baadhwi za misaada, djula wa hunu na iho, sha heli rambiwao, ne comité scientifique, ne sous-comité scientifique, ne sous-comité ya prise en charge, ziha daraja zindji. Ngapvo zaho, madoktori, no wandru wafanya hazi harumwa ze lapitali. Ikao wade utsaha udje ha mvume. Ze maski izo, mkinisho kaka zitsutosha. Yo lazima rambilane za kweli, pvatsi mdjoka wadoka. Ha? Zitsutosha. Ngasina kweli maski. Zesa zapvehwa. Harumwa, lazima zirumishihe. Kana henda rato wandru malahoni hao. Ha? Wangaliwa hele suala linu. Ngaromba Mungu zitsidjiri he namna iyo. Sha kaze ndo djiri ha mvume zindji. Ndjwa ukata zishindi ze ntsi zaendelea. Mengoni mwa ukapva hama watsu hamba bize nguo, uka ze ntsi zaendelea, kapvatsi yashinda yarenga en charge owandru kao wari manu wade ulupi. Yaho, fasira apvo, nuka nge lazimu hena pvahanu pva mloka, pvanu pvahanu pva unono, pvanu pvahanu pva dzihiro, ika ulazimu ze maski zinu zahuswe madokteri, ne ma infirmier, ne ma aide-soignant. Hata owandru wafanya hazi za kawaida, harumwa lapitali, zitoshe kabisa. Apvo, ngasina maki, ngarendao ze mbio, ricomplète. Zahele dalao, ngarendao ze mbio, ricomplète. Pvanu apvaha, wakati rilo nuwo unu apvaha. Unu wakati kao, Ngaridjo djuwa rikaze ze masque. Djeli kao, labda ngaridjo djuwa ke karizikaza, sha ngapvo mahala. Lazimu rifanye jitihadi ze masque zinu za maraya, za kawaida. Ikao déjà ngamono mbili pvanu ba. Au. Ha? Kawaida, lazimu, mahala lazimu ripveze rifanye hena za ufanya, ze masque izo ziparihanihe, wandru wanisokaza, mahala mali ze banki, nda zinu mahala ha sirikali kamwenda wandru wendji, mahala mande, nde zinu. He daraja rilio apvaha, kange lazimu ze masque. Sha ngapvo wakati ka uwadi usa undjia, yadjoka obligé sontsi pia rikaze masque. Apvo, eza dunga apvo hindri. E sirikali ndo yadjoka ufanya ze masque, ashe. Katsuzia. Haina mndru ikao ngena ze nafasi za ushinda afanye ze masque. Swa yatamanie wandru. Swa yahuze, yazifanye. Sha toujours, nda zila rambao, ndo ukaya, o muhimu, ndo ukaya rombe ze dua, déjà ristehi, haina mesure ikao irengwa, na idjo urengwa, yarengwa djana, na idjo urengwa leo. Ha, rizistehi, eka rizistehi apvo déjà, yo nkodo nkura wana nongwa de unu, ka rizistehi, na wadjau, ama ndeheli rambao, zo ndrongoo za masque izo, lazima rizifikirie, ukaya, ngaronao, ukaya, ngazifikiriwao mahala hontsi pia. Izo radjo omba ndo ukaya eka ze ndrongoo zinu za heze mesures barrières, rishindi rizistehi haku haku. Eka maudu, wade una ma, udja hunu, bese, wandru wadjo twaliya namna nyindji za confinement, waka ngaridjuwao tsena, uka mengoni mwa ze ndrongoo zidhuruo kabisa ze daula zafanya confinement, ngazidhurihao kabisa kabisa, upande wa tumu, upande wa tumu. Na bon, sisi tsena sitsi sawa. Sitsi sawa na Ulaya, ze ndrongoo za confinement zahawo namna wazifanyao, sisi karina dua tso rizifanye hunu, sitsi sawa na Ulaya, sisi wa Afrika, rihana namna yahatru ya uenshi, ngamonao uka Afrika, heli zifanyishihao, waka tso shinda zafanyishiha namna zifanyishihao hula, ngarono Afrika, mahala ma Afrika ya Kusini mfano, wayamba ngandjo ifanyishe, irudi itria balbala, harumwa mira mindji ya midji mihuu ya hentsi iyo. Donc, le suala ilo ndo radjo handza riwane nalo, ha ustehi ze mesures barrières mbali na mbali ikao ndo zirengwao, ili kamgwa pvendze, pvanu hise timu inu, nguya djailiye uka uwade unu ufutihe kabisa kabisa harumwa ulimengu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wedile Mshangama, SN13, Facebook. Nami na masuala tuka maili mbali. Ha? Adoka maili ba. Mwa. Hamwana journaliste. Non, non, non. Maili ba. Le suala la mwando ndjaishiya wavumbua hata walo pvondze harumwa ze hadhari zinu. Ndjana ngapvo wavuriwa Tanzania. Wanda wakahandza wende harumwa ambassade. Za handani, za handani. Ewa, tsarishane suala. Basi kabla, ntimize masuala. Ntimize la pvili. Ntimize masuala randzi. Ntimize la pvili. Ngasina mifumo mili au na miraru hamba daula walengeze dhwamana zao harumwa le suala la Tanzania, hata mpaka na bayi. Bon, marhaba. Kapvatsi za nchi. Suala la pvili. Ayi, tsigilo wilo. Tsigilo. Yo. Suala la pvili. Ndobeza. Yo Dubai, ngapvo zaidi ya wandru sita mfukare, walo na problème za détresse respiratoire. Ehunu. Ah, Dubai, ila, ewa, d'accord. Ila hula. Ewa. Rikandza ridjuwe. Nengamisha kwa wandru wanu, e traitement wanikiwayo, ngendjiyao harimwa ye traitement ye covid. Tsi bahi, e daula wawarenga en charge harimwa eze traitement walo nizo. Rikandza ridjuwe wandru wanu, ngwao namnadje. Marhaba. Urudi utikaza yapvo tsena ko wade unu. Non, non, marhaba. Ka hata mpaka na bahenu kapvatsi rahake daula, kamna ushinda mbo wade unu kotsi hunu, ngu hunu. Hauka izo mbo kazitsi. Ena mnadje, affirmeo, zidja juzi. Affirmeo randzi hali hata bahenu ko, wade kautsi na kamdja kanizana. Za ushinda mbo wade ngu kautsi. Kautsi, kautsi. Na weze sini. Bon, yapvo mdjibwe masuala, ba, yapvo, za husa kaza. Ya handani, non, non, yapvo ba. Ana mndru maili ba. Za wara. Ela handani, d'abord, ngari note. Mana karina udjuwa ridolela utsuvwa daru. Ngandzo rinote ya ukaya ze ndrongoo za wa maraiya wa ntsi. Wazilihaniha harumwa ntsi zindji harumwa ulimengu. Tsi ndo Komori ba. Ngizima fanya wandru wafanye fidjo. Barindi. Barindi, tsi ndo Wakomori ba. Ngapvo Wafarantsa walo imo, ngapvo Wakenya walo imo, ngapvo Watanzania walo imo, wendji, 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 wendji. Amhambio, tsi bayi kwa wadja dungwana mazoloteli. Sha wadja wo ndo wadjilipviyao, ya mahala walio iyo. Ze sirikali zao tsi ndo walipviyao. Sisi, ngasina ntsu 20 pvanu. Rilipvi 50% l'hôtel za Bagamoyo. 50% rilipvi, ye sirikali ilipvi 50% za l'hôtel za Bagamoyo. Ilo wananyasi wende iko. Ngwadjuwa uka haina usiku ye balozi wa Komoro Tanzania ngufanyo ze jitihadi zahe neno ndo hazi wahe. Ili ze ndrongoo zinu zikamilihe. Sha ye tsi nde ulo ne amri, ye amri nde sirikali ya Tanzania. Djana ndapvo wakakubali ze ndrongoo pia. Sha tsi ndasi. Tsi karina udjuwa sirikali pvanu ndje rikubaliane uka hari wandru wende, wende watre fidjo ministère des Affaires étrangères, wa ambassade, watre hila watowe na zindru ina, ehe, ngufikiri ka pvao, ye polisi watsotoka, imamo ba, ye hunu sudjo djire namna zikili. Wadje wandru wende watake, wadjeni wende watake ambassade pvanu halafu sisi, ye sirikali ndasi. Kamratsi. Kapvatsi ntsi, kapvatsi twaifa hunu duniani nafanye tabia ila. Na wala iyo tsi ndrongoo za encourager. Iyo tsi ndrongoo za encourager hata. Hata. Iyo tsi ndrongoo za encourager hata. Ono, rendao mbio, riwambia, ngwaonao, ngwadjuwao. Uka iyo nde sirikali ya Tanzania. Wadja hata djana, wadja warambia uka ngwari proposer l'hôtel zipvadji. Namba, msari ishiliana na wandru. Parce que, rangu ze ntsu zinu, wandru watsohenda no hano, si hano, hano, si hata. Sha si jitihadi risifanye. Rikubali. Ngasona sene sirikali ya Tanzania. Yeka ze 14 jours zihisa rihundre avion ndzima iwapvaliye wontsi pia wadje zao. Mwende muhao. Sha wo wandru wafanya ze ndrongoo za kifudjari izo, wao mafudjari, wadjo traitewa comme tel. Mara, ntatimiza. Mbili. Eza Dubai, ndjo nda wauzise sous comité scientifique na prise en charge. Mimi, tsi docteur. Mimi ngamdjibu ye siasa jimla, ye namna radjipanga, izo lazimu zifanyishihe, ulawana, neze shawiri mbali na mbali. Mimi ntsudjuwa, mimi ndjenda Dubai nenda na tunda. Eka wewe ndo yewe déjà, wewe ngo poser question na hata kutsina information za sûr. Bon, abo basi si abo. Bon, bala ila bili wa uzisa lani. Dubai. Bien sûr. Tsi nda sasi tse, hata Lesotho. Tsi nda sasi tse Vanuatu. Tsi nda sasi tse Kiribati. Tsi nda sasi tse, tsi zindji. Hata dje honde juzi, wakahama, wambao. Hata leo Lesotho wambao, kona haka badja pati hali. Ono hao. Donc, izo tsi ndrongoo za rihundra sisi tse. Na sisi, ngamrudi nimwambiyeni ukaya, pvanu, haina usiku, si uonana ndasi ne comité scientifique, sous comité scientifique, na prise en charge, ha ushahidi wahe coordonnateur résident wa système des Nations Unies, wambwa Mathias Nabou pvanu, ne représentant résident wahe Organisation Mondiale de la Santé pvanu. Haina usiku nadja pvanu, ukantsi pvanu, pvanu hatso mercredi pvanu. Numwambie uka, ipvanu ngiyo haukaitsi. Ula représentant wahe OMS, nuuzisa. Haina asubuhi radja pvanu, haina saani. D'ailleurs, apvo ngo karibu, apvo mesema tunde pvanu. Bon, nuuzisa. Nuuzisa. Ngiyo haukaitsi, wamba, he protocole ya établissewa ne OMS irumishihe, rakaitsi Komori. Na ngamonao ukaya haina usiku OMS kwatowao bulletin, no mengoni mwa ze ntsi waziwaza ukaya raha Komori kaitsi. Ya, mengoni mwa ze ntsi wawaza, Komori ndiyo mengoni mwa ze ntsi kao, ngandjoka kaitsi. Sisi, ngaridjipangao ka ngedjo hudja. Eka mrenge mbapvi iyo. Eka tsi ngodjo enda raziye lapitali. Riyo me ngaritsaho mala mashini. Rame ngaritsaho malalao. Ngaritsaho masque chirurgicaux. Ritsahe masque citoyen. Ngono, izo pia, ili ziketi ya, halafu mramba kapvo. Ha, mamba kaitsi. Eka mtsona ukaya ngaridjipangao eka idja. Ze jitihadi pia ngarifanya. Eka mfikiri uka ngaridjibiwao. Ukaya wananyasi wake Tanzania, wake Dubai, wakaye wa Maurice, wakaye na Bushini. Ke kwadja warangalia hususwan na mwezi huu. Na izo pia hutwandza hifadhwi wendji. Hukaya kakadjafanya hela na iyo. Ha, nyinyi wanyi tsena ngamdjo mdje, nyinyi hususwan ndanyi, ma journaliste ngamdjo, ha, mdja mbuliya, mdja mbuliya, na walisa unongona. Mtsidjo fikiri kama nikatsudjo izo mnongona. Wanu hao. Hadiso nongona, ona bakiho. Yo nde hima mba. Ngadjuwa, halafu mwenda mwetsatsaya, fem tijiji. Mfano, no, no. Kwadjadja. Umwendo wa boka sha watsidje. Ayi, amrati, pia nganishiyao, ngadjuwao. Wanu hao, donc, tsirenge ukana ba kautsi. Na mrenge ukana ngadjipangao shele kaudja. Ha? Utsiririkishe. Merci. Bwana waziri, tsi andani mse suala hangu, na sirikali ya ukanga kutoka pvanu, entsi ya Bushini, ngwa, nge mkini haka wahundru le dalao. Nadjele pvatsu Kenya ndo mwenge djo lifa. Baina ya Senegali na Congo, wafanya mahadisi. Eba, wenu ngamtsawaze shawiri, yesi na. Non, mimi, ngapvo, mwana mshe hatru tsoyi. Mwana mshe hatru tsoyi, mfanyazo Banque Centrale, wangu Swabira Mohamed, yafanya libre opinion, harumwa le journal Mohamed Youssouf, Covid-19, quel devenir pour l'économie comorienne, pour l'économie comorienne. Halafu, mengoni mwa zo ndrongoo ikao ngu recommandé ndizo, uka pvatsu ritsioneye baadhwi ya heze plantes izo rilo nizo, hunu Kongo ngasina des plantes médicinales. Ye bon, ye harumwa ye ajali yarema Ndzuwani rangu. Yadja pvanu yarifufua sontsi, nga wendji pvanu wakasi, mashakwana. Wona hao, ha? Ye ndo apvaha tsi ngufufua Maore. Ye ngarifanyao. Ngari ndo rirenge mani ya mkinindi. Mani ya ndrovi. Ya marindi. Na mani ya tsidjindi ni ya tsiya mro. Rerenga rereya. Ngaripvonao. Yapvo le suala laho lilo muhimu. Ngarinwao mbeza karafu za kahunu pia, karidjashinda razuza pvondze, ngarizurumia hwena usiku. Ye singizi unde namna iyo, ngarumia hwena usiku. Yapvo le suala laho ngilo muhimu. Izo ndizo namba ukaya. Ika wandru wadjiliwa na ndrongoo hama ndazino. Ngalazimu effectivement rike ma indépendants, hodo analyser na urambua ze virus, eka zidja, tsi mpaka ritegemee pvondze, yapvo iyo mengoni mwa zo ndrongoo lazimu rizitiye nvu. Effectivement, hama nde heli wahamba, parce que zo ndrongoo zinu zo utwaliwa mbapvi, ne CNDRS, ngelazimu zitiliwa nvu, rangaliye madjani mbali na mbali ikao ngayo harumwa yentsi, yadjodjuwa yafayi harumwa uho traiter baadhwi za mbali ikao nde ze vraiment, wandru wa, d'ailleurs, hata ni ya Bushini inu, ngambishihao ka pvanu hari, nge ilimwa hunu, hususwani harumwa she isiwa sha Ndzuwani, hula nyuma kele. Yapvo nge ngadjua ngari wananyasi wa Bushi. Ha? Harumwa ye mahadisi yayo ko iyo tizani ya utsohunwa. Donc, le suala laho, vraiment, ngalilolanao, ngalitegemeao, ne ze recherche la lazimu zidéveloppewa apvaha, harumwa yentsi, uka ketsu lazimu dwamba ka ngarilindao dja, ngarilindao dja, ngarilindao dja, uka ulimengu ubadiliha, eli wendao hususwan, ngadjua uka e climat inge changeo, katsudjua eka pvanu ze changement climatique zinde, zibala ze ndrongoo zinu, na ho donc, ngalazimu ntsi yahatru itayarishe, y compris harumwa mva madawa. Kwezi. Tibisa hage. Ali Abdou Mwinyi, donc, c'est jamais cela. Kwezi bwana waziri, usiku wa djana, warengwa hatua ya ulimiter baadhwi inu passager. Sika, eba, lazima hamba katsuta marara. Kwezi bwana waziri, zina zila za ulimiter. Zila zarengwa zila kusona ukanga ziri hifadhwiyo. Hauri tsirenge? Nabi. Nyinyi wanyi nde mwamba uka, epvanu, mtsozi ya wandru watsende harumwa ze djamaa. Halafu ze djamaa apvaha zirende harumwa ze taxi. Zirende harumwa zindoni. Hauka ndizo, ngailazimu yinu yambwao distanciation sociale ikaye. Wandru wadoka hule na hule. Wandru wambao wapashe wane. Wapashe ntsudjua sita, ha? Le suala ndika fikiri kande namna hiyo. Ehe. Ha? Meme ya le suala, le mafura. Wane, namna hiyo. Kamfikiro pwe mafura, Ngarifikiriyo namna ya usaidia haina mndru ikao harumwa uwade unu. Ikao ngena hazi yahe ya kawaida. Ngapvo makaganye. Le suala ngarilitwalia. Djeri wone namna ya ufanya. Marahaba mendji. Kwezi bwana waziri. Kwezi bwana waziri. Marahaba mendji.